W tym roku 8. edycja Trójkapu była o tyle fantastyczna, że mieliśmy cały przekrój pogody. Pierwszy bieg zaczął się na flaucie, więc wydawało się, że może będzie zupełnie spokojnie, leniwie. Nawet skrócono pierwszy bieg, ale się okazało potem, że przywiało. I drugi bieg odbył się z Gdyni do Helu już na silnym wietrze. Startowało 7 miast. Pierwsze miejsce w tym roku w 8. edycji zajęła załoga miasta Rumia, drugi miasta Hel i trzecia miasta Wejherowo. Była pełna rywalizacja. Kapitalnie wyglądały te łódki w czasie dużej fali w dobrym nachyleniu. Typowo męska przygoda była tym razem. Mimo tego, że było zimno i naprawdę to odczułem, byłem balastem, więc musieliśmy się z panem wiceprzewodniczącym Kozłowskim zmieniać stronę tego jachtu. Ale była to wielka atrakcja, wielka przygoda, ale też takie działanie zespołowe.